Katibat. Tinapalabas, kayat apatayen ni Saro tidakkel nga uleg, anak kita da iti umada, ngem inkaluyan ni Bituen. Imbaga ni Bituen kini inabuan at may papan iti uleg. Imbaga na pay, analagip na timpas ngay na nga uleg iti day tagundaway. Ket isut makagapo, no apay alinapdan na ni Saro amang patay kuma. Gapo iti kanayon apan nakabatibat ni Saro. Inkedeng da inabuana abantayan da iti pannaturog na. Kinunamot ni Anib nga ison timang bantay iti amana. Ket iti damo arabii apan nagbantay ni Anib. Saan apinanawan da inabuana ken Bituen. Dita nga ruden ang nagistorya ni Anib. Imbaga na tinagbalin akasasaad na iti Sidong, tinangala ken nang padakkel ken kuana. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. Katibat. No kasta, nakikita na kami. Nakikita na kami sakbay ang nagsubli ka dito Sidong mi. Wanana, nakitak ti amin ang napaspasamak. Ay, Diyos, ama ng nga ase. Pudno nga rod, ti amin na natagtagainap mo. Bitwan. Anya? Saan kit din, akanayon idi matagtagainap mo ni ane, manipod pa nagpukaw na. Wan, ina. Diyos ko, diyak maawatan. Kasano ang napasamak ti kasjay? Nanang, saan nyo napakariribukan? No kasano? Ken no apay ang natagtagainap dak. Tanalabit. Dayta tinaipaltiing. Anib anak, husto ka. Apay pa'y lapakariribukak. Tinapatag kita. Kat isa ti kaadamon dito'y Sidong mi. Kantisaan mon nga ipapanaw. Patsek ang maawatan da kadagiti ibaga kada kayo, nanang. Nang runak ket adda ni apong buwana akadwak amang ipalawag iti amin. Naske na pumanawa. Anya? Pumanaw ka matlang? Sa dinumanan ti papanam, anak ko. Nakaturog nga taan ni nanang mo. Ingkay matmaturogan na pong. Sa anak pa'y ngagtuglap. Sa maysa, ado pa'y tikayat ko nga ibagakan ka. Ken amok nga uray sika. Adamot kayat mo nga ibagakan niyak. Apon. Bakit akon? Sumagmamanula agundawa yun ti kastoy apanagsarita ta. Apon. Addaan kayo iti talugading. Patsek ang masalakniban nyo ti bagiyo. Agraman ti sabali a tao. Apok. Adda pagpatinggaan ti ibagbagam at talugading. Pudno dayta apon. Ket sakbay nga agpatingga ti kabaelak. Kaya't ko ang makapagsarita ta anaimbag. Amok nga uray kayat mo ti agtalinaed iti Sidong dagiti dadakkel mo. Tapno masalak ni Bam ida. Awan mabalin mo. Gapo taad ado ti agkasapulan ken ka. Ken naituding asika ti mangpaksyat iti rimswa akabusor ti amin a kinaimbag. Uwan apon. Ket gapo iti dayta. Dawatek nga rod ti tulong yon.
iti amin akabaulak. Nakasagana ak apok. Ibagamlaeng ti aramida. Kayat ko adwata amang sapul iti paglimlimangan ni Victoria. Ken ti kadwana. Adda kadwana. Ti ammo ket natayon jay pasurot ti demonyo ahapon. Pudno nga awanin day di apong. Ngam, adda nakaipasublatan ti kinademonyo na. Ah, Ket no sana kagbidot. Mamindwa. Wen no nalablabas pa iti kinabilag na. anya. Asino? Amom ka day? Apong. Saan napalimad kanyak? Ti uleg nga impas ngay ni nanang. Ha? Patsyak aday jay ti kasukat day jay at demonyo. Ket isu ita ti kadwa ni Victoria. Diyos, ama ng nga ase. Sa pulen ta ti paglimlimangan da. Apong. Naimbag nga orasyo amin. Kastabot ba raw? Itabad pa yan nakaubay ka dito ipurok. Kaya't kayo ang makita. Ay, dito dyan anak da. Da kayo ngamin ti gagayam datatang kananang ko. Ay, why? Matari. Ay, agpaiso da itabaro. Manipod pa ide. Nasingid kamen kinitatang mo. Ay, why? Kastamat ti ko na ni Apong Buwana. Dot ni pay tatam abursyo, ti kadkadway din itatang mo, ang mapanagan anop, iti kabakiran. Iti adayaw, adaya. Ah, kasta ka di tata? Ngayon aneb. Ngam nabayagan day din na uti a panagkuyog mi. Kasanaw, nagbalinmat nga mina naman naglilipat ni tatang mo. Manipod iti nagpukaw ka. Wen ka nung arod tata? Ken, managsakit pa yan. Adda ka din apat, nagagagaram ka na ka may baro. Ah, tata Borsyo, adda ko makidawag kada kayo. Numabalin. Anya day taaneb. Ay ibagam lataa. Kayat ko iyadayon ni tatang dito'y kabalit yan. Bareng agsubliti kinasarantana. Anya? Kat sa dino kumamot, ipangipanamkan ko na, aneb. Ijay patad, nana. Iso adawatag titulong yo takaduandak. Itulod tayo datatang ken nanang ko ijay patad. Anya ti kinunam bakit? Sumalog tayo kada anib. Ah, Kayat ni anib nga agyan tapay laang ijay patad, lakay. ay katuon Talaga adakkel tinagbaliwan ni Saro. Di nansapay kat amon tisigod a kinatao na. Oh, apay akit kita anak matlatan bakit? Saro, sigurado ka, adisidido ka nga agyanan ijay patad? Wen met? Di kanto nga tama ikawa? Amangan nukil na ato nga ibagam ti panagsublita ditoy. Gaputa kayat mo asika amis mo ti mangburas to kadagiti bunga dagiti mula ta amais. Awan dagi jayen. Kanen to amin ti atap nga ayop ije bantay ti bunga dan. Iso abay bayamon. Ano na? Bituan, saan mo nga ulitan adamagan ti kasjay? Amangan no kalaat nga agbabawi a sumalog. Uwan ina. Saan laday ta? Amangan no malagip na tigameng akayat na akalyan. Narigatan, balasang ko. Nanang, addan kadwayo a sumalog. Kasta ka di. Oh, apaya kaslasaan kayo anaragsak nanang. Anak, maikawag to lakit di. Nanang, saan ngag na nayon ti panagnaan yu iti patad? Sukunin kay tumet lang isubli diti kabalityan. Inton awanin ti pakadidigraan nyo. Nang runa kinitatang. Uwan,
Maawatak, anak. Kat nasaya at tawan panagkadkad ti amam. Wan amin ti sungbat na kadagiti ibagakan ko, ana. Iso nga irupwat yun dagiti kang runaan nga itugot yo. Agparbangon tayo asumalog. Pimanaw sakit de dagiti agap-apon di tabalite. Sumagmamanon nga aldaw, nga awan nagparik na kanya. Apong? Kasla dasap sa pulin nyo di tatuktok ti balite. Itay pa'y latang tangadin nyo ha. Apo, pimanaw saan dagiti agap-apon dita. Saan da pimanaw apong? Anya, Saan danto apumanaw? ay sumagmamano ngamin nga aldawan. Nga awan nadlaw ko kadakwada. Nakaturog da lang apong. Narnakan ti turog da. Gaputa kayat dati makaina na iti husto. Kasta, At da pangisagsaganaan da iti pigsakin bilag da. Iso akanayon ang maturog da. Sa anak ang kaidna. Kasi tisigod. Awan plano amaturog. Agbalbalin ngaminan ati rabii kat aldaw para kanya. Kat ti aldaw, rabii, taisumat ti panaturog ko. Mingata Lucifera akabagis ko. Nagkuluni kun man ngatan iti kahon na. Inak kitaan. Adda ka matgayam dita, Lucifera. Kunaklano nakaturog ka. Ha? Timak darmanan ti kagudwa ti bagay? Talaga akas na datok kawam itikas ta adjarmon. Kayat ko alawagam, no adda kayat mo nga ibaga kanya. Kayat ko ang makapagsao ka akas kanya. Ha? Kasta! Agbirkaka ka! Kat ibalikas mo dagiti kanayon nga isursurok kan ka abaliksam. Ha? Mabalikas mo ti siya? O sige, ituloy mo. Ituloy mo. Kasta! Kasta! Kasta ti kayat ko, Lucifera. Makapagkinaawatan ta iti husto. No maibalikas mo, ti kayat mo nga ibaga. Saan ka nga dilap-dilap pa dita? Ibalikas mo, ti kayat mo nga ibaga. Sige, agsao ka, akas kanyang, Lucifera. Lucifera? At datan diti masakupan tinakaya nakakapuro. Anya ka diti aramidan ta dito eh. Matanta, iti balay, anak kaya nakanta. Anya? Wan anya? Angam, nalipatam ka din nga adda kabusor ta ijay? Aguyas akon, amo na akon, sumarunukan. Ha? Naguyas nga agpayson. Surutan. Oray ta sidag kamin iti imbagana apapanay. Oh, nanang. Ang mga nod dapay nalipatan nyo.
Siguraduan nyo nga umuna na ikargayo amin akayat yung nga itugot ijay patad. Awanan, anak. O sige, umulog tayo nga roden. At dan ni tatang di taro bayan. Umulog kayon, anib, bituan. Adan, dagiti kapurukan tayo amang kuyog kada kayo. Wen apong, umay kamin. Nanang, umay kan. Apong, urahin dak nagsupli. Agbantay kayo dito balay. Agsubliak para iti misyon ko. Apo, kasla mabaybayo, ti barukong ko. Nagpigsa ti panagkabak-bak. Di kayo danag apong. Saan kayo aman ano? Gaputa kadwa kayo amang ipatong paliti misyon. Imbaga kon apok, bakit akon? Agpatinggan ti kabaulak. Ah. Alain nyo dito apong. Awatin nyo. Ha? Anya daytoy? Kaslabulintik mo ti kadakkel na. Na isang sangayan abukal layta, apong. Ha? Anya abukol daytoy? Bukal ti kayo ti biyag. Sikat na ituding apang tadak iti maysa kadagiti talo abukal. Nga impabalon kanyak ni Prinsesa Jesusa. Aneb! Diyo isina iti bagyo dayta. Ken diyo liplipatan abuyugan iti natibkar a panagtalag. Ken pamatiyo. Asalak niban na kayo tinamarsuan. Babaan dayta na isang sangayan abukal. Diyo liwayan tinakairwaman nyo a panagkararag, apong. Wan, apok. Ala, umuli kayong di tabalay, gat itrang kayo tiri daw. Kamakamakondana ng akinuyog na tatabursyo. Alawan, aneb. Kat salwadan na kayo kumatiman nakabalin anamarswa. Iti panagdalyas at yo itinawat-iwat adalan. Kastamat kada kayo, apo. Sige, mapanakon. Dagijay dan. Dandanidan makadanon iti ayan ti adu ababbalay. Nalakalaang anasurutan ta ida. Di tamat gayam ti turungan da. Dayjay ni anib. Iso ti adda iti una. Damat bituan kan saro dagijay sumarsaro no. Ken talo alalaki ti kadwada ang nagibaklay iti dadakkel abayon. Agturong da talaga iti kaadwan ti babalay. Ado ti tao dita. No kasta. Amo konti aramidak. Agbati ka ditoy, Lucifera. Anya ti aramidam kadagis. Kigtutak dagiti tao dita matanawagan ta. Apagturungan dagijay sinurot ta. Sika ti agpati kabagis. Siya ti mga ramit iti dayta. Ha? Husto ka, Lucifera. Ad-adda si ka ti makaaramid iti imbagak. Sige nga, Rod. Mapankan, kabagis ko nga ulag. Surutam ida agingga iti sa dinuman apapananda. Makaamukan!
Anya ti aramiden ti pasurot ti demonyo iti dayta agundaway. Anya met ti misyon ni Anib. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon Jun Rebutaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batibat!